Hey, salut! Fait que, j'ai pensé faire une vidéo. À un moment donné, ça va peut-être venir naturel, puis je vais les faire pendant que les événements se passent, mais je prédis pas ça. Les choses arrivent, on agit, puis après ça, je pense que ça aurait été cool de montrer aux gens c'est quoi. Fait que le off-grid life, on est arrivé, moi et Christina à la maison. On a été accueillis par un bon 3 pieds de neige. J'étais certain que le 4 roues allait pas être bon pour pouvoir l'éclairer, mais finalement, il l'a éclairé. Ah, Christina, elle a pelleté partout. Ça, c'était un. Deux, je vais te montrer ça vite fait, je sais pas si on va le voir. Deux, pendant que je suis en train de déneiger avec le 4 roues, on voit ici le bleu. La winch, elle a arrêté de fonctionner. Ma pelle pouvait plus monter puis descendre parce que les câbles ont été coupés. Vraiment, il était trop froid avec les mouvements du guidon. Fait que ça soque en maudit. Fait qu'il a fallu que je réattache. Les trois fils électriques ensemble. Et je mette un petit truc pour les joindre ensemble puis le brûler pour que ça tienne le coup. Fait que je remercie Steph de m'avoir appris ça, sinon j'aurais été dans la merde. Là, ma blonde a fort la cheminée dans notre maison. Ça, c'est notre maison. Qui va bientôt être finie. Ça, c'est là où on habite. Fait que ma blonde, elle monte, elle part le feu dans la maison pour réchauffer la maison. Puis là, finalement, il y avait trop de mazout, je sais pas trop comment ça s'appelle. Le truc noir. Ça a pogné en feu. Le tuyau était rouge. Il a fallu pogner notre tige ici. Aller défaire la cheminée, la nettoyer. Puis on va réessayer de la partir. Puis ça, c'est avant qu'il fasse noir. Okay, c'est toujours bien le fun.